Banda Baucau, Oekusi, Dili. Bele fó espasu para meza, prezidente partidu tama lai. Dili, Baucau, Oekusi, Sirao. Di'ak, prezidente partidu CNRT nian, Kay Rala Xanana Gusmão, hakat ona ba meza hodi, di'ak, hodi hahú konferénsia imprensa ba edisaun loron ohin. Abi Tatoli, ha'u bele liu ka lae? Bele, Tatoli mai ba. Di'ak, atualiza nafatin ba ita-boot sira katak prezidente partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, hola nafatin iha meza konferénsia imprensa ninian iha sede. Se imi maliba, ha'u simu ema maliba. Simu maliba. Baucau ne'ebé? Oh, Baucau. Ne'e mai ha'u, eh? Obrigadu. Di'ak, hanesan ita haree katak prezidente partidu CNRT hola nafatin iha meza konferénsia imprensa ba loraik ida-ne'e iha sede CNRT, Bairro dos Guerrilhos. Ne'e dois de'it ona. Apá, husi B2. Ami famozu. Kolega média sira, loos hotu ona, antes ke atu komesa. Dala ida tan antes komesa, ba sira ne'ebé mak telefone seidauk silent karik, seidauk halo lian, sei lian karik, ami husu para bele silent tiha ona. Bele tau hotu ona. Husu sira ami obrale. Tan loos ona. Ita sei la uza mic, eh? Mas iha sira-nia fatin, GMN hakarak fuma. Iha sira-nia fatin, iha ne'e. Di'ak, atu informa nafatin ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak situasaun atuál husi sede partidu CNRT, prezidente partidu CNRT hola nafatin. Iha minutu balu hasai deklarasaun ba ita hotu. Partidu ema boot Kay Rala Xanana Gusmão, ba sekretáriu jerál partidu, situ mós ba vise-prezidente partidu, ba kompañia sira, governadór munisípiu Dili, OLP, OJP, no mós OP, no mós partidus polítikus sira hotu ne'ebé mak apoiu partidu CNRT, tuirmai ita tama iha konferénsia de imprensa, ha'u sei entrega liuliu ba sekretáriu jerál. Ami-nia respeitu hadomi ba prezidente partidu CNRT, ema boot Kay Rala Xanana Gusmão. Intervensaun husi sekretáriu jerál Francisco Kalbuadi Lay. CDN, CDN ho nia estrutura. KP, OMP, OCP. Komisaun Fiskalizasaun no Komisaun Judisiál. Ba koordenadór munisípiu 13 ho RAEOA. Ba fiskais, SELCOM, NUREP, koordenadór sira iha postu iha territóriu tomak, Timor tomak. Partidu aliadu no movimentu hotu-hotu, lia-na'in, xefe suku, xefe aldeia, veteranu, joven, no inan-aman sira ne'ebé mak namkari iha Timor rai laran, no mós iha rai liur, hanesan Indonézia, Austrália, Koreia do Sul, Irlándia, Inglaterra ho Portugal. Liuliu ba povu domin tomak ne'ebé maka ami hadomi tebes ho respeitu tebetebes iha Timor laran. Hakuak ho hadomi. Ohin, dia 23 de maio de 2023, fulan ne'ebé fulan Nossa Senhora Rosário de Fátima nian. Ho grasa Na'i Maromak, ho matan-malirin matebian sira, rai lulik ho avó lulik sira-nian tulun, ita hotu-hotu bele halibur malu iha ne'e, iha uma ou sede Partidu CNRT nian. Ha'u hato'o benvindu ba ita-boot sira, média nasionál i internasionál hotu-hotu. Ohin lokraik, Partidu CNRT konvida ita-boot sira mai atu rona rezultadu ne'ebé maka ami rekolla husi 13 munisípiu ho RAEOA, seguramente maibé husi ami-nia akta finál. Ne'ebé, uluk nanain, ha'u hanesan sekretáriu jerál, lori Francis estrutura tomak ne'e hodi husi estrutura baze to'o nasionál, atu ne'e iha parabéns sede ba povu ho avó Nana. Ne'ebé maka konsege hamutuk hetan duni vitória ne'e. I vitória ne'e povu nia votus hanesan Maromak ninia liafuan. Aproveita mós oportunidade ida-ne'e, agradese ba ema hotu-hotu, uluk nanain ba povu tomak, ba ami-nia fiskais sira ne'ebé mak servisu maka'as, defende duni lia-loos loron hirak ne'e. SELCOM, NUREP, postu, ho koordenadór munisípiu 13, ba estrutura tomak husi nasionál, ema hotu-hotu, partidu aliadu, movimentu, ho ema indivíduu ne'ebé mak fó ona apoiu, to'o mai ohin bele hetan vitória ida-ne'e, ne'ebé mak ita hotu-hotu sei akompaña. Tanba ida-ne'e, rezultadu provizóriu ne'ebé mak ami rekolla husi 13 munisípiu, i ami-nia leet mós koordenadór munisípiu 13 ne'e, husi nia akta ida. Tuirmai, tempu tomak ha'u sei entrega ba ami-nia maun-boot, ita hotu nia maun-boot, prezidente partidu. Ba intervensaun husi prezidente CNRT. Obrigadu. Sei Boa tarde. Boa tarde ba hotu. Ya. Debate 21, sei, ohin, CNRT nu'udar partidu monta tiha ona sistema ida, ne'ebé hetan Atu informa tan ba ita-boot sira. Dadus sira husi kada sentru de votasaun, postus de votasaun. Nune'e maka ami bele iha konfiansa katak númeru ne'ebé ami fó tuir duni surat sira ne'ebé, ata sira ne'ebé fiskais sira asina iha kada sentru de votasaun. Tanba ne'e ha'u mós hakarak saúda fiskais sira tomak iha Timor laran tomak, ne'ebé servisu di'ak tebes, ho ita-nia task force, husi partidu, ba para ajuda fiskais sira mós, i ba estrutura partidu, husi Celcom, Nurep, postu do munisípiu. I ne'e koordenadores husi munisípius, ho responsáveis partidu nian iha diresaun jerál, Fátima Gleia, la mai na kuma dia. Nune'e maka ami atu fó atende katak rezultadu ne'ebé ami hetan husi sentru de votasaun ba suku, suku ba postu, postu ba munisípiu. Ami haree katak partidus ki'ik sira di'ak liu ka temi, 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 tanba sei la hetan persentajen atu hetan kadeira ruma. Ne'ebé ami haree tuir númeru de votus, ami haree tuir de'it ida-ne'e, maka iha Aileu, Fretilin hetan 5532, CNRT 14.833, PLP 2205, KHUNTO 2332, PD 1742. Iha tan partidu rua ne'ebé iha posibilidade atu hetan asentu maka Os Verdes ho PUDD. Os Verdes iha Aileu 1446, PUDD 385. Iha Ainaro, Fretilin hetan 4521, CNRT 15.761, PLP 2443, KHUNTO 5806, PD 4014. Iha Baucau, Fretilin mak manán 29.417, CNRT 17.541, PLP 9396, KHUNTO 5855, PD 4475. Iha Bobonaro, Fretilin 11.949, CNRT 25.199, PLP 2303, KHUNTO 5743, PD 6399. Covalima, Fretilin 7211, CNRT 16.155, PLP 4132, KHUNTO 2770, PD 6567. Iha Dili, Fretilin 31.653, CNRT 72.903, PLP 5198, KHUNTO 6318, PD 11.008. Ermera, Fretilin 13.530, CNRT 34.762, PLP 2652, KHUNTO 4142, PD 6295. Iha Lautém, Fretilin 14.379, CNRT 12.069, PLP 2.511, KHUNTO 1.926, PD 5.873. Likisá, Fretilin 7.569, CNRT 17.012, PLP 2.135, KHUNTO 3.835, PD 5.272. Manatuto, Fretilin 4.356, CNRT 13.943, PLP 1.268, KHUNTO 3.728, PD 3.016. Manufahi, Fretilin 7.046, CNRT 12.635, PLP 1.790, KHUNTO 3.650, PD 4.406. Oekusi, RAEOA, Fretilin 15.382, CNRT 19.624, PLP 1.160, KHUNTO 1.957, PD 2.625. Viqueque, Fretilin 21.276, CNRT 10.609, PLP 2.879, KHUNTO 3.075, PD 1.957. Diáspora, fatin hotu-hotu. Fretilin 2.036, CNRT 2.689, PLP 129, KHUNTO 421, PD 367. Ida-ne'e maka totál. Fretilin 175.857. CNRT 285.735. PLP 40.201. KHUNTO 51.558. PD 64.216. Ida-ne'e maka deklara an katak manán iha eleisoens parlamentares iha tinan 2023. Ita konta tun, konta sa'e, ita haree dehan CNRT iha 43%. Mas, tuir sistema, partidus ki'ik sira, ninia númeru, ninia totál votantes, depois CNE mak sei haree took oinsá. Dehan 43% ne'e, konta ho ki'ik sira hotu, 1, 2, 3%, 5%, sira hotu, Botão Verdes, ho PUDD, ne'ebé atu deklara de'it katak ida-ne'e la'ós falsu. Ne'e hotu tuir ata ne'ebé asina iha centros de votação. Centros de votação asina tiha, haruka ba suku, suku haruka ba postu, postu ba munisípiu, maka ami simu. Duni maka ita atu bele dehan karik katak lalais liu, Ami horiseik kedas ami hatene tiha ona. Tanba não é a primeira vez maka CNRT tuir eleisaun, maibé sistema, mekanizmu, ami prepara ona, horiseik kedas, eleisaun sira, eleisaun sira ne'ebé uluk. Pois é, prontu, ami hein de'it, está obrigatório, ami sei konfere, se hanesan, karik la hanesan, ami sei husu malu, tanbasá, tanbasá, tanba ami-nia mai husi atas hotu-hotu ne'ebé asina iha sentru de votasaun. Maka ida-ne'e de'it maka atu informa ba maluk sira, katak CNRT kontente hodi sente katak manán duni iha eleisaun. Senhor Presidente, não sei se já se pode chamar Primeiro-Ministro em digital ou ainda é cedo. Ainda é cedo porque, segundo o processo, ainda vai haver as sessões parlamentares para a nova legislatura. Depois disto é que o partido com mais assentos indigitará o primeiro-ministro. A minha pergunta, eu tenho um par de perguntas. A primeira é, o CNRT ambicionou a maioria absoluta, ficou bastante próximo, é a maior vitória de qualquer partido na história de eleições em Timor. Não chega para a maioria absoluta. O CNRT, o que é que está a ponderar? Governar sozinho, com incidência parlamentar, ou procurar outro partido para formar um governo de maioria sólida? Bem, por enquanto não podemos afirmar nada, na medida em que, hoje também disse, nós, em termos de cálculos simples, devemos ter 30, 32 assentos. Agora, tudo vai depender do mecanismo do CNE, que todo o resto dos pequenos partidos juntam-se e depois a quem dá, normalmente é o partido mais votado. É que não podemos ainda pronunciar-nos sobre isso. E a minha outra pergunta é, pareceu evidente, o CNRT sozinho teve mais votos do que todas as forças políticas do governo juntas. Para si, isto representa um chumbo da população, dos eleitores, às políticas que têm seguido este governo? Já respondeu a minha pergunta. Mas gostava que respondesse. Com a sua pergunta, respondeu a si mesmo. É, sentimos em todo o processo, em todo o mês, vimos mesmo que o povo está cansado. O povo está cansado, quer mudança. Quer mudança em termos de reafirmar e consolidar o processo de construção do Estado. Nós orgulhávamos de sermos um país que já estava a sair da fragilidade para a resiliência, de repente voltou para trás. E então, este processo de construção do Estado, que é consolidação das instituições do Estado, é um dever agora para o próximo governo. Sir, Associated Press, American News Agency. With your victory in this election, what do you want to say to your people, Timor-Leste, and what you will do with the new government? The answer will be that you didn't follow our campaign. Because during one month, we talk with the people what to do and what to correct. And because of this, Looking at the environment that people showed was everybody was waiting for the vital changes in the mistakes done by the previous government or the current government by violating systems, financial systems, transparency systems, everything. That is why what the first thing will be to correct all the mistakes, all the violations. And after that, we already talked with people also. That was why they voted for CNRT. We will start with the decentralization process and talking about the economy. Start discussing about it. Because the independence doesn't mean only having a flag, an anthem, a president, a parliament, a government. But independence means progress in terms of economy, what people can achieve to be able to say that they are having benefits from it. Did you happy with this result? Pardon? Did you happy with this result? Am I happy with? With this result? Ah, with the result. Yeah. Yes. Would be happier if the result could be more. But enough in terms that we know that we win, we won. Happy in terms that we are going to respond to the concerns, anxiety, desires, dreams of Ha'u fó ba média nasionál ida. With the new creation of the government, now you have only 31, but you need the 33 in the parliament. We will see. You will coalition with the other party. Okay. Which party? Média nasionál. Señór Xanana, relatóriu, dadus provizóriu hatudu katak CNRT maka sai partidu vensedór ho kadeira 31. Karik CNRT sei konvida partidu seluk atu hamutuk ho CNRT? Ida-ne'e la'ós ofisiál, ida-ne'e partidu nian. Partidu nian. Atu dehan de'it katak rezultadu ne'ebé sei publika husi STAE no CNE, labele tun STAE. Ida-ne'e de'it. Ami hakarak hanesan hakarak halimar, ami aumenta, mas lae. Ida-ne'e, tanba ida-ne'e duni maka ko'alia kona-ba buat seluk ne'ebé sei akontese, dehan husi STAE, husi tribunál rasik. STAE, CNE fó sai tiha, haruka ba tribunál, tribunál dehan katak loos ona, publika Jornál da Repúblika, foin katak. Ita planeia atu bolu partidu seluk, tanba husi Partidu Demokrátiku prontu atu. Ita-boot nia partidu Tatoli iha, entaun ha'u bolu. Signifika katak halo koligasaun. Prezidente, relatóriu ne'e tuir duni ita-nia espetativa, ne'e, 33 ne'e, kau ita mais. Klaru, kuandu ita-boot bá jogu ida, hakarak manán ho 3-0, depois manán de'it 1-0, kontente, mas ladún kontente, loos ka lae? Hanesan. Buat ida espetativa, ita haree dehan adversáriu iha futeból ne'e, ne'e ita 5-0. Mas ita bá, ita manán, manán mais 2-0 de'it. Ita manán tiha tasa, mas ita ladún kontente ho hanoin katak loloos ne'e ita tama 5-0 para. Ne'e mak ami dehan tiha ona, kontente ho rezultadu tanba povu mak deside. Se karik rezultadu finál maka nafatin 31, bele ka la avansa mesak ho insidénsia parlamentár? Ha'u labele responde agora, ohin ha'u dehan tiha ona, ita-boot tilun liu karik. Ha'u dehan katak, ohin, buat ne'ebé ita bele ko'alia agora, ko'alia agora, la kleur. Kala aban, bainrua, tribunál, CNE, kuandu fó tiha rezultadu finál ona, ita bele ko'alia kona-ba ida-ne'e. Señór, ita prontu, tuir deklarasaun ne'ebé mak antes hatete katak ita sei ba primeiru-ministru. Se karik la to'o 33, sin, nafatin hakarak primeiru-ministru ka lae? Se karik la to'o 33. Kuandu la to'o 33, ita-boot mak ko'alia ho ha'u. Señór Prezidente, ba primeiru-ministru. Senhor Presidente, uma pergunta. No passado, o CNRT tem sempre envolvido nos governos que lidera elementos de outras forças políticas, não é? Na última vez que o CNRT liderou um governo, chegou mesmo a convidar como primeiro-ministro uma pessoa de outro partido. No atual cenário, vê isso possível? O desenho do governo que está a pensar pode incluir pessoas fora do CNRT ou do partido com quem venham a formar uma eventual aliança? A comparação não é, vamos lá dizer assim, não é não é justa. Não é justa. Porque as situações são diferentes. Eu tive que chamar uma pessoa de um outro partido, que é para evitar que a Austrália entrasse por aí. Não porque interesse nacional é diferente. Não se pode comparar duas situações sobre o mesmo. Mas, ignorando essa comparação, vê a possibilidade de que militantes de outros partidos possam fazer parte do governo? Ainda não. Só depois dos primeiros dias da sessão plenária do Parlamento, é que posso estar já capaz de falar da minha indignação para primeiro-ministro. Agora, não quero antecipar. Então vou-lhe fazer uma pergunta sobre os resultados em si. O senhor foi membro da Fretilin. A Fretilin registrou nesta eleição a sua maior derrota de sempre. Na sua opinião, acha que isto representa o fim da atual liderança da Fretilin? Aqui no partido temos tantos problemas com essa gente toda que está aqui, com esta gente toda, que nem sequer tenho tempo para pensar naquilo fora da casa. Fora da casa. Señór Prezidente, ita seidauk responde ha'u-nia pergunta. Pergunta saida? Ita prontu atu ba primeiru-ministru? Seluk sira ko'alia, to'o ona. Sin. Por favor. Mas rezultadu provizóriu iha ona. Hatudu katak CNRT. Provizóriu, liafuan provizóriu ne'e saida? Liafuan provizóriu ne'e katak provizóriu. Rezultadu finál mak ne'e finál. Betul ini. Ikus liu ona. Sira tan. Saida? Karik CNRT hetan maioria absoluta, programa saida mak CNRT konsidera katak hanesan prioridade? La tuir kampaña. Primeiru, la tuir kampaña. Ita komprende. Ita komprende. Jornalista independente ne'ebé la tuir kampaña. Ne'e primeiru. Segundu, ita-boot nia pergunta dehan karik. Ne'ebé karik, husik ba loron seluk. Tanba sei provizóriu, tanba sei provizóriu. Tanba sei provizóriu. Sini, Pak. Ó ko'alia ha'u la rona. Hã? Mensajen ba públiku. Ne'e mak importante. Ne'e ko'alia maka'as, João. Tá. Ba povu tomak Timor-Leste, husi Tutuala to'o Oekusi, Lorosa'e to'o Loromonu, Tasi Feto to'o Tasi Mane. Ha'u-nia liafuan mak ida-ne'e. Apresia tebetebes konsiénsia populár, liuliu husi joven sira, ba pás no estabilidade. Loos duni, iha durante kampaña, mosu buat ki'ik, kompara ho tinan seluk, ki'ik liu, verdade? Duni, ida-ne'e hatudu liuliu iha joven sira katak komesa ona asume katak tau iha ulun, iha neon, iha fuan, katak violénsia la iha fatin iha Timor-Leste. Ne'e di'ak tebes. Rezultadu, loron hirak ne'e, iha kontajen, buat sira-ne'e, ha'u la'o uitoan Dili, kalma liu. Husu ba sekretáriu-jerál, husi munisípiu sira mós, ami kontrola, kontrola, quer dizer, buka hatene iha munisípiu sira hotu, la iha problema. Ida-ne'e mak importante. Lae, ita labele bolu festa de demokrasia. Festa de demokrasia ne'e katak ita hotu bá tuir ida-idak, ita respeita malu, ita respeita ida-idak ninia hanoin, ninia hakarak, i no fim, la iha problema. Ne'e maka, ha'u apresia tebes, louva atitude ida-ne'e husi povu, no liuliu husi joven sira. Baibain, ita haree katak iha problema ne'e, problema ne'ebá, problema ne'ebá, joven sira baku malu, estraga malu, mas iha prosesu ida be kria uitoan rivalidade, kria uitoan dehan hadook malu husi ema na'in-rua, hadook malu tanba bele amigos loroloron, mas tanba partidu bele hadook malu, la iha problema. Ida-ne'e maka importante no ida-ne'e maka di'ak tebes i husu boot bele akontese eleisaun sira seluk ne'ebé mai. Iha líder balun kontaktu ho maun boot? Iha partidu balun kontaktu ho maun boot? Sé mak dehan ba ó? Ha'u mak siik, ha'u siik. Ó siik. Ó siik. Karik líder balun ka partidu balun kontaktu ho maun boot? Se siik, entaun dehan took sé. Entaun siik took. Ba, ha'u la hatene. Partidus ne'e 17 kedas. Hã? Ba husu ba sira se karik sira buka kontaktu. Ha'u ba sente fali. Ha'u ba sente fali dehan katak, husu ba sira, hakarak kontaktu ka lae. Hã? Sé? Ami, likidu ne'e, ami dehan UK. Ne'e, ami likidu ne'e, ami likidu ne'e lia ne'e dehan untuk apa sih? Untuk kemenangan ini. Untuk kemenangan ini. Oh, gitu. Expedito. Oh, gitu, Expedito. Oke. Oke. Baik, ita-boot sira, obrigadu, ita liu ona. Bele 1 minutu. Di'ak, maluk sira, hanesan ita rona daudaun direitu husi deklarasaun ne'ebé mak sai husi CNRT, liuliu Prezidente CNRT Kay Rala Xanana Gusmão afirma pozisaun katak rezultadu hotu-hotu ne'ebé mak oras ne'e iha katak sei provizóriu. Tanba ne'e mak iha pergunta ba prezidente sira, sira responde. Obrigadu ba PNTL, obrigadu ba F-FDTL, ba CNE, ba STAE. Obrigadu. Ok. Telefone lakohi. Parabéns. Obrigadu ba Parabéns. Agora vai para mais difícil. Telefone. You are right. Ei, ui, arriba. Amani. Fo'er karik. Ne'e fo'er karik. Ne'e fo'er. Se lakohi ne'e ha'u lori. Halo? Ne'e sé nia? Ne'e sé nia? Telefone ida-ne'e sé nia? Olha, senhor Presidente, o meu colega de Macau vai-se embora amanhã. Oh. Gostaríamos de tirar uma foto consigo. Obrigadu, eh? Ema lai kafé. Obrigadu ba kolega média sira ne'ebé bá hanesan, iha sorin, ema lai kafé manas, ha'u sá manas, ema lai kafé. Obrigadu. Zaki. Zaki. Ego. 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 Zaki, Zaki. Zaki. Lori telefone ba mai. Di'ak, atu atualiza ba ita-boot sira katak sesaun foto hamutuk ho estrutura partidu ninian, hafoin de konferénsia imprensa iha sede partidu CNRT ninian, iha sede Bairros dos Guerrilhos. Di'ak, atu atualiza ba ita-boot sira, ida-ne'e sesaun ikus husi fotografia hamutuk ho Kay Rala Xanana Gusmão iha sede CNRT ninian iha Bairro dos Guerrilhos, Dili. Di'ak, sesaun foto hotu ona, agora sesaun kafé nian, jornalista sira sei nafatin. Kamu satu pasal. Apa sih, Pak? Sesaun konferénsia imprensa hotu ona, jornalista sira hakarak hasai foto hamutuk ho maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Atu atualiza ba ita-boot sira katak ida-ne'e situasaun atuál iha sede Bairru dos Guerrilhos, Dili, iha ne'ebé konferénsia imprensa husi parte CNRT nian hotu tiha ona. Sesaun ida-ne'e sei iha hela fotografia hamutuk ho dirijente partidu CNRT nian, Kay Rala Xanana Gusmão. Sesaun fotografia kontinua.